Saosatai jongmana sakantikon mitelbea, an·ching ia somoio namgipa kattarangko changsatai skie ra·taina. Ia nisogipa sakantikon ia angni channel-ona, angni gisik ka·tong gimikchi sakantikon rimchaksona kusi ong·a. Aro sakantinan namaskani Isolni patiani ong·china. Andake mija angni skiatgipao na·simang nisoenggenok, uan Jisu Kristoni re·baani mewal chol·oni gimin skiatgipao. Uno maidake Jisu re·bagen gimikkon, aro maidake torome uakon rim·angen gimikkon, name ma·siaha, ma·sirikaha ine anga bebera·engen. Da·alo uni tongsako anga skiatna gita sikenga. Jeon toromerangko sriksrik rim·angani bidingo maiko pangchake skengachim, uko anga kan·dike talatna gita sikenga. Iako talatna skang, Nokgipani biko bi·na. Ka·sabegipa Salgini Apa, na·songna mitelbea. Ia somoini bako nang·ni ka·saaniko man·e, chinga nang·ni kattako skiana sienga, chingna bi·ani bilko on·pabo, chingko dakchakbo, nisoenggipa sakantian maikai nang·ni kattani tiktak ong·e ma·sie, skie ra·e, chong·motko nang·ni kattako ra·chakna gita man·gen, na·a chingko dakchakbo. Aro jerangan ma·sisetanirang ong·engachim, bebeko ma·sina dakchakbo. Da·alo sako nang·ni re·baaniko aro nang·ni manderangko rim·anganiko, nang·ni katta gita skiani ong·gija, a·paloniko skigiparangni gimin bang·en ia a·gilsako nikna gita man·a. Indiba jerangan ia YouTube channel-o nisoe, nang·ni kattako chong·motko skie gisik nange niengachim uamangba maikai chong·motko ma·sina gita man·gen, na·a dakchakbo. Indake somoini bako nang·ni re·baani aro rim·angani maidake ong·na sia, uarangko anga da·o talatna gita sienga. Angni ku·sik srerangko na·a dakchakbo, nang·ni kattako chong·motko, miksongako talatna, nang·ni gisik rongtalgipa donkuchina ine Gitel Jisuni bimungo bi·a. Amen. An·ching mijao namen an·ching skie ra·aha, Gitel Jisu maidake re·bagenchim. Mingsa noksako anga na·simangna mesokchengna gita sikenga. Mijao an·ching skie ra·gimino, Jisu Kristo an·tangni sninggiparangko wate re·angmitingo, Galilini manderangna sa·gre re·bae mikkangpe agana, "O Galilini manderang, na·simang maiko nia? Ua ambino jedake da·o na·simang re·angako nikenga gitan, uni re·baaniko ambinoba na·simang nikgen," ine agana. Uni gimin cha·ugipa gitangipade, ua mija an·chingni skianio an·ching man·angaha, uade Sastroni skiani ong·ja. Indiba Sastro an·ching picture-o nikata, aro Sastro watata odaisa poskoni noksa ian ong·enga. Watata odaisa poskoni noksa ong·enga. Nikna gita man·a, ian cha·ugipa gita Jisu re·baja, jedake skango uni salgichi re·ako nikgrika gitan, ambinoba nikgen ine mingna an·chingara skiako man·aha. Andake, jensalo ua an·tangni Kristo sie bebera·e doke doke sianggiparangko chakatate, an·tange dongsoenggiparangko rim·na, apsan tom·dake rim·angani somoi maidake ong·na sienga. Uko an·chingara mijao name daken skiako man·aha. Da·ode jensalo ua re·bagen, uni re·baaniara maidake, an·chingara mija nikna gita man·aha. Tange dongsoenggipa toromerang sigiminrangko gronggen ine mingna. Mijao poraigipa an·ching gisik ra·taina. 1 Tesalonika odhai 4-ni pod 16-ko an·ching gisik ra·taina. Ia rimdoanio pangchake skianiko an·ching talate ra·na, skie ra·na gita skangba. Iano an·chingni mijao poraianiko poraitaina, 1 Tesalonika odhai 4 pod 16-china ua tange dongsoenggipa toromerangko sigiminrangara gronggen ine iano an·ching nikna gita man·gen. Maina Gitel an·tangan inchroa aro pamong sa·greni ku·rang aro Isolni singga gnang salgina on·bagen. Unon Kristoo sigiparang skang chakatgen ine agana. Ua Kristo bebera·e sianggiparang skang chakatani ja·mano, tanggiparangko mija an·ching skie ra·gimin gita, ia Gitel chingni gital re·baengjok ine bebera·anio an·ching mija skie ra·aha. Uandake ua somoio, maia dolgni ong·gnok, ua dolgnikosa tom·dake Jisuara rim·anggen ine mingna da·alo Sastro an·chingna skia. Da·ode an·ching ua somoiode, mai dakgnok, Gitel Jisu re·bagnok, ua somoiode, bang·an denggu manderangsa rong·brakna, ro·ongrangna, a·brirangna aganskaengna. Denggu manderang rong·brakrangna grapgen ine mingna an·chingna nikna gita man·a. Jisu jensalo re·bakon, ua rimdona re·baani somoio mai dakaha, bang·a manderangan Sastroni gita bebe ra·jani a·sel, tol·e skiako ra·chakani a·sel, uno so·e mingna rong·brakrangna aganskaengna, chingko dakchape, Biru rutape sichinanimina uamangara agangenga. Parape·a odhai 6-ni pod 14-oni poraiatna, pod 17-ona. Aro ki·tapko dolna gita salgiriangaha, aro pilak a·bri aro chisangrang biaptangoni mijitangako man·aha, aro a·oni rajarang aro dal·giparang aro hajalni pamongrang aro man·e cha·giparang aro bilakgiparang aro nokkol aro jakgitelrang, a·kolrang aro a·brini ronggrimrango an·tangtangko donnugen ine agana. Ia somoio nikna man·gen aro pod 16 poraigen. Aro uamang a·brirangna aro ro·ongrangna aganaha, chingni kosako ga·akbo aro ua singhasono asonggipani mikkangoni aro Mes bi·sani ka·onangaoniko chingko donubo. Maina uamangni ka·onangani dal·gipa sal sokaha aro sawa chadengama ine agana. Jensalo Gitel Jisu re·bagino re·baaha, ua somoio re·bagen, unode maina agana, bang·a tol·e skigiparang ua somoiosa uigena. Oe, da·alo niangko nangjajok ine skigiparangba ua somoio ma·sigen. Da·alo Sabatko manina nangjaha ingipaba ua somoiosa pamongrangba da·alo Sabatko manijawa jokaigen Jisuko ra·chakahode Jisuko bebera·ode ine skigipa pamongrangba ua somoiosa a·brirangna, ronggrimrangna, chrikgine, be·dapbo chingko, ga·akdapbo chingko, ia a·brirang chingko ondapbo, inesa ua somoio pamongrang, hajalni pamongrangni agania. Pod 15 an·ching agana. Aro a·oni rajarangba uanosa uigen, aro dal·giparang, aro hajalni pamongrang. Maini gimin hajalni pamongrang ia ronggrimrangna, a·brirangna, nama kattako skiprakgipa ong·e, ua somoio chinga jokjawaha ine maini ma·sigen? Uamang da·o ma·sirabojok, ka·sara Kristo jong·a dongba nisoenggiparang. Tol·e skianiasa ua somoio bang·a hajalni pamongrang gimanasienga. Da·alona maidakgipa pamongni skianiko ra·chakenga, singe nibo aro chanchie nibo. Da·alo nang·ni gisiko maidakgipa pamongni skianiko, maidakgipa skigipani skianiko na·a ra·chake Kristian ong·enga, na·a da·alo an·tangko singe nibo. Ka·sara Kristo bebera·anggipa jong-ada no-abirang, pilak nisoenggiparang. Sasaran chinena, ua somoiosa hajalni pamongrang gimanasienga. Maini gimin gimanasienga? Isolni skiprakgipa manderangke, nama kattako skiprakgipa, toromko kamkapgipa maini gimin gimanasienga? Unosa pilakna uigen, chinga dilsetjok. Chinga dilsetjok. Maini dilsetenga? Sabatko manijawa jokaigen. Manderangna skienga. Oe. Isolni cha·ani gimikba bi·e cha·ode rongtalna man·a, bi·achi rongtalrakatenga. Uandake dingtang dingtang sasoniko banaie, an·tangtang sasoniko ja·rikgija pe·e manderangna skimina. Ua somoiosa hajalni pamongrang uignok. Maini gimin ia somoio ong·nasienga? Bang·a somoi tol·e skigiparangko bang·a manderang ja·rike hajalni pamongrangni kosako chakatgenga. Nang·niasa jokjaha, nang·niasa jokjaha, chinga nike bebera·anaba, chinga nikesa sasro, na·an champenggipa, na·an dokpenggipa, ate rua ra·rike, an·tangtangni pamongko, an·tangtangni dilgipa mondolini dilgiparangko den·na su·na ua somoio chakatgen ine ua somoio ma·sie, uamangara indakgipa gimaaniona re·angasienga. Uni gimin hajalni pamongrangba ro·ongrangna, a·brirangna a·boknasienga. Aro a·brirangba an·tangtangko be·dape sichina, ro·ongrangchi onjatape sichina, a·brirangna ro·ongrangna aganasienga. Maini sel? Tol·e skianisa. Uni gimin na·simang da·alo namen chipikba sasro maiko skienga? Maidakgipako tol·e skienga? Uan Isolni, uan bang·a manderangni skianide uan sriksrik rimdoanio pangchake skigipa. Uni gimin Jisu da·alo ia nangko tol·e skianiko nangko wate, bebegipa skianina re·bachina nangko da·alo bon·chotbapamenga. Uano Parape·a odhai 22-ko an·ching poraina. Parape·a odhai 22-o an·chingna indake agana. Parape·a odhai 22 pod 11, 12 aro 17 an·ching indake aganenga. Oniako dakanggipa onia dakangchina. Moelako moel ong·angchina. Aro kaketgipa kaket dakangchina. Aro rongtalgipa rongtal ong·angchina. Nibo, anga pakpate re·baa. Aro uamangni kam ong·a gita sakantina on·a ine angni ong·gni donga ang baksa. Ua somoio Dol gnisan ma·sienga. Oe. Dol gnisan ma·sienga. Uno ua somoiode a·gilsako tol·e skigiparangba ua somoiode u·igenok. Da·alo bon·chote okamenga sakantio. Na·a uni dake roana skode, tol·e skiaba ra·chakna skode, tol·e skiaba ra·chakmaibo. Saksade da·alo bon·chote skiako an·chingna on·enga. Na·a rongtalgipa ong·na skode, na·a tol·e skianiko watgale. Isolni namgipa kattana re·babo. Da·alo saksade bon·chote an·chingko okamenga. Uni gimin ia somoi maiko aganenga? Tol·e skigiparang, saksade an·chingna aganenga. Rong·grimrangna, ro·a·brirangna, chingko bi·dapbo, chingko gakchakbe sibo, maina chingara sina kra, ia mes ge·sani mikkango chingara sina kra, chinga jokjajok ine mingna, ua somoiosa u·ina gita sienga, ajalni pa·mongrang. Ua somoiosa gimagnok ine minge, a·brirang ro·ongrangko gakdape donuchina jotton ka·na sia, indiba man·jawa. Oe, na·ara da·alo bano? Tol·e skiaoma, na·ara Kristian ong·e dongengama? Ma bebegipa saksoni skioni na·ara baengama, sandibaengama? Da·alo nang·ko bon·chote, nang·ko angko, sakantiko Jisu okamenga. Uni a·ao dake rona, uni a·ao dakangaichina. Tol·e skiao dake rona skode, tol·e skiao ra·angaichina. Bebegipako skiako ra·na skode, bon·chote okamenga. Bebeona skianiona re·bachina. Bon·chote da·alo an·chingko okamenga. Uni gimin, da·alo sriksrik rimdoanio, bebe ra·aniona hai an·ching talatanio re·bagen. Da·ode, mai dakgipa pangchakanio skianiko skiemingna, sriksrik rimdoanio bebe ra·enga. An·ching saksona re·bae talatanirangko niangna hai. Mati odhai 24-ni pod 40-ko aro 40-ko poraiana, 41-ko poraiana. Iarangko pangchake uamangara nike skiengachim. Poraiatna. Un·salo a·bao me·asa sakgni donggen, saksako rimange, saksako watanga. Me·chik sakgni jatao napgipaoni saksako rimange, saksako watanga. Ia indakgipa Sastro odhai poto maiko miksongengachim, mai miksonganina iako seachim? Iako name chanchichengja. Badingri skenga da·alo. Saoba kakkete bebe ra·enga ong·ode, jeo a·bao kamko ka·a sakgniode saksako watangenga, saksako rimangenga. Saksako watange, saksako rimangenga. Saoba nokking kosako kam ka·ode, nokking kosako kam ka·ode, saksaoniko saksako rimangenga, saksakode galangenga. Uandake skienga iano pangchake. Indiba ia maiko miksongachim? Iako an·ching hai, an·ching ka·sin ka·sin niange nina. Aro sakgniko saksako dingtangatgen. Mati odhai 25-ni pod 32-o agangipa. Uno aganenga. Aro uni mikkango darang jatrangko chimonggen, aro nirikgiparang maikai mes aro do·gokrangko dingtang daka uandakgen, ua uamangoniko sakgnioniko saksako dingtang dakgen. Ia dol gnisan ong·aigen ua somoio. Miksonganide, iakosa miksongengachim. Indiba saksako rimanga, saksako wate galanga. Kakkete torome ong·e da·alo donge ong·ode, Jisuni bia gija-mitingon, bano banoban, saksako rimange, saksako galange. Uandake skigiparang, iarangko pangchake skienga. Indiba maiko miksongachim, anga da·alo sulsul tangmo na·simangna talatgen. Unikode, an·ching ua cha·ugipa gita re·bagen ingipa maiko miksongengachim? Ian 1 Hesekia odhai 5-ni pod 2 aro 4-o nikna gita iako man·a. Iarangko pangchake uamangara skija, indiba maiko miksongachim? Uamangni pe·aniara Sastroni gita pe·ani ong·na gita nanggenchim. 1 Tesalonika odhai 5 pod 2 pod 4-ko poraiata. Maina uano cha·ugipa gita Gitelni sal re·baani ua na·simang an·tangtangan name dake uia. Indiba ua sal cha·ugipa gita na·simangko man·jana gita na·simang andala ong·ja, jong-adarang, pod 4-o an·chingna aganenga. Cha·ugipa gita inani gimin Jisu sriksrik re·bagen, cha·ugipa gita re·bagen, da·o a·gilsako uandake skianiko an·ching nikna gita man·a. Indiba iara mai miksonganiko indake Paulara skiengachim? An·ching da·si iako name dake ma·sina gitade, odhai 4 pod 16 pod 17-o maiko skienga uko an·ching chanchiatna gita nangchenggen. Iano skang Kristo skigiparang chakatgen aro tange dongsoenggiparang damsan tom·dake re·anggen ine skienga, ua skang. Indiba iano maiko skiengachim? Jensalo ia miksongani skianiona an·chingara re·anggenchimode, Kristoni re·baaniara dingtang dingtang odhai poto an·ching talataha, parak ong·e re·bagen, gimikchian nikgen, aro dolgni ong·e tom·dakesa rimanggen, sriksrik ine ong·jachim, cha·ugipa ine ong·jachim. Aro mikka balwa je dake, mikka lightning ong·arangko je dake nika. Uani ge·sa Jisuni re·baani ong·gensa skiachim. Da·ode iara maiko miksongachim? Ian namen ma·sisretao niona manderangni gisikrangko beben dilanga. Indiba iani miksonganiara Galatiao donggipa Kristianrangni giminsa iako skiengachim. Galatiao donggipa Kristianrangni somaio bebe ra·giparanga, uamangni bebe ra·aniranga jena kingking Gitel Jisu Kristoni re·baani somaio una skang sianggiparangde Kristoko nikjawa. Indiba tange dongenggiparangsan nikaigen ine skie bebe ra·giparangba dongachim. Indiba Kristo re·bana skang kake donge sianggiparangba ua nikgen inesa sason an·chingna skia. Uamangko chakatenggipa dolgni ong·esa rimanggen. Uni gimin ia skianio saksako tanga saksako rimanga, sriksrik rimanggen gipade ong·engachim. Da·ode iara maia? Jerangan Kristoni re·baani somaiona kake donge dongsoenga, uamang mangmangsan Kristoko nikaigen ine bebe ra·giparangni giminsa iano talatengachim. Indiba an·chingna pod 4-o da·si an·ching skie ra·aha. Kristo sianggiparangba, bebe ra·e sianggiparangde nikgen chakatani somaio. Re·baani somaio chakatgen, uamangko chakatatenggen. Uni tanggiparang tom·dake uamangko nike dolgni grikesa re·anggen. Indiba uno bebe ra·giparangde, maidake bebe ra·jok, Galatiani somaio, Sason Paulni skiani somaiode, jerangan Kristoni re·baana tange bebe ra·enga, uno bebe ra·giparangde. Tange bebe ra·soe, ra·e dongsogipa mangmangsan Kristoko nikaigen ine bebe ra·giparangni giminsa iakora skiengachim. Uni gimin Kristo miksonganide Kristoo a·gilsako re·baani Jisuni re·baani chinrangko nikeba na·a tarisojaode, ia tarisogijagipani giminsa Jisu iano, Paul iano skiengachim. Jensalo Gitel Jisuni re·baani somaio kingking na·a churinge roaide, chupeke roaide, toromgri, Isolni niamko pe·e, janggi tange gisik bilchip bangjaode, na·aba Jisuni re·baani somaio kingking indake dongaigenchim ong·ode, nang·na gitik gitak rang·gitiksao somaio sokaigenok. Uara nang·na cha·ugipani somaio nang·ni noko direct soka gita ong·gnikosa Paul iano skiachim. Indiba jensalo re·bagen, na·a tarie dongsoode, Kristo sie bebe ra·e siangode, u chakatpile mingna uko nikigen, aro tange bebe ra·na kingkingba dongsoengode, Jisuni re·baona kingking tange bebe ra·e dongsogipa ong·ode, unoba Jisuko nikgen, Kristo bebe ra·e sianggipaba chakatani ja·mano uko nikgen. Dolgni nikgrikesa salgiona re·angen. Re·angani indake sason skiani ong·engachim. Indiba ia skianio pangchake bang·an sriksrik rimanggen, watanggen ine skienga. Uni gimin iano sriksrik rimdoani ong·ja, ian Sastro ma·sisretaniosa ong·enga. Da·ode nikatna man·gen. Uni re·baani, Jisuara agana, uni re·baanina tarisobo ine mingna, an·chingna Mati odhai 24-ni pod 42-nio an·ching nikna gita man·a. Odhai 24-ni 42 aro 44 an·ching nikna gita man·a. Badia aganenga, uni gimin mikrangko maina na·simangni Gitel bansalo re·bagen, uko na·simang uija. Oe, sal aro tarikko Jisu anga adita somaio, adita bilsio anga re·bagen ine somai ka·bangja. Uni gimin somai ka·bangjani gimin Jisuni re·bana skang tarie bebe ra·e siangahaode, an·ching Gitelni re·bao chakataniko man·e Jisuko nike salgiona re·angna gita man·gen. Ia miksonganiosa Jisu Paulara skiachim. Jerangan indake tariani mikrakani dongsojaode, gitik gitak nang·ni nokona cha·ugipani re·baona anga uandake kentimaka gita. Ua somai gitik gitak na·a gisik on·amani nang·na dongjajok somai. Iani giminsa cha·ugipa gita, ine gisik pil·gijagiparangnasa, tarisogijagiparangnasa, ia kattakora skiengachim. Iano toromirangko sriksrik rimangani giminde ian ong·ja. Kaketgiparangko sriksrik cha·ue ra·angani giminde ong·ja, ian tarisogijani giminsa cha·ugipa gita ine ong·a. Indiba jensalo na·a tarisoe bebe ra·e siange Kristoni re·baona chakate dolgni ong·esa Paulara re·anggen ine an·chingna skienga. Uni gimin iano mingsa an·chingni skiara indake ong·enga, Jisuni skiara. Me·chik sakgni aro me·asa sakgniko iano jatanatgipa me·chik sakgni gni mandeko toe skianio ortode Jisuni chasongo ia kattako maina aganengachim, iara miksongani indake ong·engachim. A·gilsako Jisuni dongmiting somoio salgichi re·angna skangde, a·gilsako torom ia a·gilsako bang·kujachim. Ma·mal bang·kujachim. Uni giminsa Jisu niksongaha, an·tang katchinikgipa, an·tang Isol ong·animan. Mikkangchi Kristoni re·bana skangde, a·gilsako tol·e skigiparang ong·katanichi, torom bang·e ong·katgen. Torom ma·mal bang·e ong·katgenchimoba, ua somoio dol gnisan ong·aigen. Isolni kattako ja·rikgipa dolsa, Isolni katta gita gijagipa Kristian dolsa. Papi aro toromni dol gni mandesan ua somoi da·alo a·gilsako torom bang·genchimoba, ma·mal bang·genchimoba, ua somoio dol gnisan ong·aigen. Uni giminsa, me·asa sakgni, me·chik sakgnichi, Jisu ia Matthew 24 pod 40 aro 41-ora iako ra·a, me·chik sakgni, me·asa sakgni jatang rikgipani gimin. Toe anganengachim, skengachim. Ia a·gilsako torom bang·e ong·katgenini gimin. Da·alo an·ching nikna gita Jisuni somoiode torom ma·mal dongkuja. Torom ge·sasan, jean Kristo Ephesus mondoliko songe donaoni. Johanni somoio mondoli ge·sni nasihat on·gipasan. An·chingara Kristoni rongtalgipa mondoli bebera·anio da·o jekon Sastro Paul skenga, kakket ong·e skenga, Sastroni gita ua indakgipa dolsan dongaiachim. Indiba da·alo a·gilsako tol·e skigipa ong·katanichi bang·a, ia a·gilsako torom bang·a. Uani giminsa Jisuara mande sakgnichi toe iano skengachim. Uni gimin, Noani chasongo, chi dubio a·gilsako mande dol gnisan dongaia. Ringo nape jokatako man·gipa dolsa, unikode chio sripe sigipa dolsa. Uni giminsa ia mande sakgniko toe skianira monik ong·achim. Unikode Sodom aro Gomorrah songjinmako nisiatani somoioba, Sodom songjinmao wa·alchi nisiatani somoioba, mande dol gnisan dongaia. Dolsagipa mandeara uan Lotni nokdang, aro batbangkide uan wa·alo gimagipa. Uandake mande sakgnichi iani giminsa Jisu toe skengachimna. Dake toani miksongani bang·a. Unikode Jisuni gnigipa, apsan dake Jisuni gnigipa bon·kamani somoioba a·gilsako mande dol gnisan dongaigen. Jegita torom bang·china, jegita ma·mal bang·china, ua somoioba dol gnisan dongaigen. Uni giminsa mande sakgnichi jatang rikgipa me·chik sakgniko, me·asa sakgniko toe Jisu iano skengachim. Iarangko ma·sija iako skisetani, pe·setani a·sel, siksik ian rimanggen, re·bagen, cha·gipata i·bagen, siksik rimanggen ine bang·an skiako skianirangko dakemina bang·an janggirangko dongbratenga. Indiba hajalni pamongrang ambino ro·brakna, ha·brirangna, chingko gakatako chinga sina kra ine ua somoisan ge·gna. Uni gimin araba tol·e skiama ba bebegipa skianina. Na·simangna Isol dakchakchina. Ia somoio gipin nok, Jisuni re·ambino rimdoaniko an·ching niate nigenchimode, iano Jisuni sakgni manderangko toe skiani talatengani oltode siksik rimdoani iano dongjachim. Indiba minggipin sakgnioniko saksako dingtangatgen. Segipani bebera·achi jikgipa jokna man·jawa, depante demesi jokna gita man·jawa. Jikgipani bebera·achi segipa jokjawa, jikgipasan jokaigen. Segipani bebera·achi segipa jikgipako jokatna man·jawa. Segipasan jokaigen. Ma·aparangni bebera·achi derang, depante demechikrangko chawarirangko jokatna gita man·jawa. Ma·apasan jokaigen. Depante demechik bebera·ode ma·apani bebera·jani gimin, depante demechikni bebera·achi jokna gita man·jawa. Ma·aparang. Ua an·tangtangni paktangtang jokatani donggen. Uni gimin iano mande dolgni bon·kamani gitea Jisuni re·bana kingkingba uandake dingtang ong·grikani giminsa iano mande sakgnichi toe skengachim. Somotan segipaoniko jikgipako aikakatgen, ma·apaoniko derangko aikakatgen, uandake iako miksonge iano skenga. Ian siksik Sastro rimdoani dongja, uan parak ong·e, aro Kristo mikkang chongchong nikesa, chakate, pilak sigimin Kristo bebera·giparang, tange donggiparang apsan grongrikesa, kusi ong·e katchae salgiona Gitel Jisuni ambino re·baosa, re·angna gita sienga. Ia noksao an·ching nikna gita man·a. Uni re·baani somoiosa pilakan Kristo bebera·gipa darangba da·alba salgichi re·angkuja. Kristoni re·baonasa a·oni tusie dongsoe, uni re·baosa chakate Kristoko mikkang nike, tange donggiparang apsan tom·dakesa salgio kusi ong·e katchae git ring·e toromerang re·angna sienga. Uandake rimdoanide Sastro cha·ugipa gita siksik dongja. Na·simangna iako skiranio Isol sakantian patichina, Isolko sakantikon Isol dilchina, aro nama katta gita hai sakantian an·chingara nama kattako sandie, bebeko sandie, tol·e skianioni na·ara, angara, salangko man·enga ong·ode, hai Sastro re·baanani an·chingko sakantikon mol·mola. Sakantian Isol patichina, angni talataniko Isol okantikemina, tom·tomna gita sikenga. Ka·sabegipa salgini Apa, Isol nang·ko mitela. chingni pilak paprangko kema ka·e, nang·ni bibiona chingko janggirangko na·an rimnatbo aro chingko dakchakbo. Jerangan banae tol·e skianirangko man·e ong·gijao Kristian ong·engachim, uamangni janggirang nang·ni re·bao ronggringrangna, a·brirangna, uamangni tol·e skigiparangko bebera·achi den·rik su·rikani, bon·kamon somaina dakgrikaniona uamang sokangjana gita da·al sal somaiko uamangna on·engmitingon maikai kimkime aro bebee nang·ni kattako sandie knae skie, chong·motko ma·sie, nang·ni mondolini ning·tuani, nang·ni bebeni skiani, nang·ni chong·mot ong·aniko ge·e, Kristian ong·e nang·ni re·baani tarisinsona man·pagen, an pilak nisoenggiparangna patian on·kuchina. Gitel Jisu Kristoni bimungo. Ia, amen. Mittelbea, sakantina, bye bye.